No už to fičí. Ja som si poserem, ty kokot, aj bože, to je sračka. Jaká dievko? Jaká diera, ty kokot? No, jaká diera, ty kokot, ja to jebem, ty kokot. Počkaj, už mi došlo. A to mám strašne veľkú dieku. Azerbajdžanská kurva! Jebem ti deti. Jebal som ti psa, ty kokot vyjebaný. Tamko do tvoj tatkom vykurvený, že ti jebe koriti. Papriku, ty kokot. Oblíž mi kár. Jebal som ti psa, ty jebanec. Ja to nemám nejaké funkčné. To nefunguje. A funguje. Ešte stále. Tak musíš nohy dať východ, jak taký kokot víš, lebo to ti to pôjde, tak to výborne. Ja sa to... Umrem. Takže ty čo ty kokot, sedol som ti psa, ty nebo. A z ňou klobásky. A aké sú? Už mám poslednú dávku teraz iba. Poslednú dávku iba teraz. Chápeš do piči? Dal som svoju mačku, ty vyjebanec. A má to celkom dlhú spotrebu. Toto je najlepší peda, ty to kedy mal, ty kokot. Chápeš to aj vo svete, čierna-biela, čierna-biela, chápeš? Tak kúpi z mojich vajec. Tak kúkaj, bo internier, čierna-biela, jak vo svete, to je iba pičovina. Káva, počúvaj, ty jebaj. Čo ty jemanec? Vedol som ti psa, počkaj! Počkaj! Jedenkrát! Tak tu je tá dierka, ty jebko, ešte ja poťahám a ty poťaháš potom. Čekuj. Píš. A daj mi fajku, ty jebaj. Daj mi fajku. Daj mi fajku. No ešte. Za tvojim jebaným skurveným psom, ty čurák vyjebali. Čo chceš, ja tebe fajku, ja ti dám, ty stredíš kokot do ryti. Ty si to, tebe kvácam zuby. Kvácam mi zuby. Kúkaj, zajebal si to. No ešte to doslintaj, doťahaj. Tak, koniec, chlapci, ja idem preč. Čau, maj sa pekne.